Bon, bin, le déroulman, nou va sort de la ansanm. Kan nou ariv dan vèrsan 2, nou va sépar anou pou shakinn alé oir le moun pou intérozé. É apré, nou rovien isi pou rofé le poin dési tout sak nou la. Parske mi koné ke néna ta zafèr pou rakont anou. Nana tout demoun i koné dan le kartié, sa, voilà. Épi an mèm tan, i fé lontan ke li abit la. Donk, mi sir ke va gingn di anou, bin, kosa la shanzé, kosa la pa shanzé. Bin, moin, mi sa demann mésyé Dosité si li la koni la guèr, si li koné bann zistoir lontan dan Rivière-du-Mare, é koman li la viv son anfans. Poukosa ou vé shé Madam Grelin, ou ? Bin, parske mi èm le vakoa é li èm le vakoa é li fé dé sérémoni malgash. Bin voilà, nou va alé voir mésyé Masson pou poz ali dé késtion sur la vi lontan, èske lété pli fasil ou pli dir. Épi osi, mésyé Calvini osi, nou va poz ali dé késtion. Épi bon, nou va bien oir koman fodra organiz anou apré. Nou va bien. Bon, lé lèr la, alon. La rosée est tombée, la rosée est tombée, wayo, la rosée est tombée, waya, tonm dési mon tèr. La kaz mon momon, mi manz kari volay. La kaz shinoi la, waya, mi manz lorin senou. Ah, kanon la pa tiré, mèt ton shapo baron, ziska ba savon la pa kimé. Bin, li abit zis la, mi sava, non. Alé, Nati. Bwèt son, misyé blan lantanié, néna léskargo i ronz tout son ti rozié. Ah, son rozoir lé kasé, donn ali 5 fran souplé, pou li fé soudé. La rosée est tombée, la rosée est tombée, waya, la rosée est tombée, waya, tonm dési. Sé zot dé alé, bon, nou vèrsan 2, zot. Alon sa oir Pipi Auguste. Moin, nou doi oir Madam Bèl. Té, Pipi Auguste néna ta zistoir, sa. Ah oui. Ouais, néna marmay dèrnié kou rakont amoin. La di Pipi Auguste la asiz in pé èk li, rakont zistoir. La di li la rès étoné. É bin, banna lé té aba zot, in. Bon, bin, nou artrouv talèr, la. Bin, lé bon, la. Alé. Alé. Mésyé Masson, mésyé Masson ? Bonjour, Madame Blanc. Bonjour. Vous allez bien ? Moin lé bien, é ou mèm ? Sa va. Sinon, kosa ou rakont ? Bin, mi rakont pa gran shoz, é ou mèm ? Rien. La semaine prochaine, l'école. Ah, vakans, sa fini la. Mintnan, fo fé in pé leson. Bonjour. Bonjour. Sa va ? Oui, aou ? Sa va. Nou pasé la rivièr Tanié, mo zoinn in vié granmama. Bonjour, mésyé. Bonjour. Koman i apèl ? Mésyé Dosité Joseph Yves. Mésyé Dosité, kèl az ou néna ? Dosité Joseph Yves, oui, 89 ans. Mésyé Dosité, rakont amoin in pé out lanfans, kan ou té pti, kan ou lavé mon laz. Koman ou té fé pou amiz aou ? Koman ou té amiz aou ? Nou té sarèt kès. Lontan, i mèt kat ti rou ansanm, dé ti rou, épi ni pous sa, droit, a gosh, ni mont, pa sèrk, la rou. Ni pous èk in boi, ni marsh. É promié travay k'ou la fé, sété koi ? Kan ou la kit lékol ? Té gardien mouton. Gardien mouton. Établisman, té sort lékol la, kan dan vakans, alé gardien mouton. Koman té fèt Noèl avan é kèl kado zot lavé ? Lontan pou Noèl, lo vié gramoun té tié koshon. Bin, tié koshon anou, marmay la, nou dor pi, nou. Bin, anou, kan ni vèy, ni vèy la blad koshon la. Azot, koméla, zot néna in bonpé balon la. Anou, té vèy la blad koshon la. Pou fé balon avèk. I gonf ali, i amar ali bien, pi i fé sèk ali, bon, bin, kout pié dedan. Koman ou apèl ? Mi apèl Noéla. É kèl az ou néna ? Bin, moin lé né le 25 désanm 37. Dakor. É moin lé né, mi koné pa lèr, mé moin lé né le soir, pou Noèl. É Noèl avan, koman lété alor ? Noèl, kan i di aou vèy Pèr Noèl, Papa Noèl, sa pasé. La, néna, la fine prépar dé troi ti pasti, ou dé troi ti bèlingo, mèt dan in ti morso zournal, torti sa. É apré, i vèy kan i dor, i sava, i mèt sou zoryé, i di, voilà, Papa Noèl la fine pasé. Zordi, lé zanfan, i kroi pi sa, i kroi pa. Kroi pa. É nou, ni kroiyé. Nout zoué, ou koné kosa lété ? Lété in koton mayi, antortiyé dan in morso shifon. Ou sinon sa, ni pran in ti jak, ni mèt kat ti pat, dé dèryèr, dé dovan, èk lo ti ké dèryèr, ni ral èk in ti kord, sa té nout ti bèf. Nou poin zoué, nou. Nou la pa u d'avoir alé zoué, nou. Alor, bin, kan ni trouv zordi lé zanfan, mé bin, lé déza bien, moin lé kontan pou zot. Zot lé éré, zot lé éré. É nou, non. Koman ou apèl ? Je m'appelle Monsieur Masson Julien. Monsieur Masson Julien. Oui. Dopi konbien d'tan ou lé dan lo kartié ? Isi ? Moin lé né isi dopi an 1925. Ah. Lé né le 13 févrié 1925. É kèl métié ou té égzèrs avan ? Ah, moin la fé bonpé de métié, moin. Moin la travay, moin té èd mon fami lontan, graté, pios, koup kann, tousa, fouy trou kann. Apré, firamézir, la, moin la parti in pé lékol, a laz de 6 an, moin la parti ti lékol Maron, anfas, la mèm dan fon, la. La viré tourné la, la fé in an lékol la, apré moin la parti Sint-André, marsh a pié, dopi isi anwo ziska Sint-André. Moin la viré tourné, moin la parti, moin la fé 6 an lékol la, mé lavé poin moiyin pou pous pli loin. Sa fé k, ah bin, moin la été oblizé sort lékol. La, moin la travayé, travayé ziska la gèr kan la déklaré la. Koman lété lékol lontan ? Bin, lékol lontan, nou lavé in lardoiz, in kayé dé lign, épi in plim pou nou ékri, sé tou, épi in morso lakré. Nou lavé dolo pou saroyé, avan fé devoir. Kan nou fé dé, troi vèr dolo, la, nou vien, nou fé nout devoir avèk in lanp pétrol. É sé konmsa lété. Koman lété la vi lontan ? Parl anou. Bin, la vi lontan, la vi té koman, té pov, épi té pli rèspèktié. Par égzanp, néna in zanfan, i pas la, i di, "Bonjour, bonjour madam, bonjour mésyé." É si lo madam néna in zanfan, néna in tant si la tèt, i di, "Bin, madam, donn amoin in min porté, soi lo zanfan, soi lo mashin." É la vi koméla, pi parèy. Si ou la donn in pou porté, bin, sé mèm pou lo kor, i trouv pi. É zot la koni la mizèr ? Oh oui, oh oui. Sirtou kan lété pti. Eh oui. É pandan lontan ? Bin, tout lo tan nout vi. Moin la koni, kan mi parté a lékol, mi rapèl, moin té ptit, bin, kan mi parté a lékol, bin, la komansé, bin, mi parté lékol san shosir, lavé poin. É donk, apré, fur é a mezir, la évolié, momon i travayé, é donk, avèk sa fors, son kouraz, bin, épi tout son amour, bin, èl la travayé trè dir osi pou pèrmèt anou, bin, d'avoir in ti plis. Sa, tout lé shemin dopi isi anlèr ziska Bra-Panon la, nou la fé sa a pié. Pou alé katéshis, pou alé la mès, pou tout é tout, i sandé la. Sa, la rout Bra-Panon la, ou i sandé la, la, ou i sandé, ou i trouv pa pèrsone dan le shemin, lé poin loto, lé poin in kar, lé poin kamion, lé poin rien si la rout la, ou i sandé trankilman. Mi rès dan le fon laba, dan le kann laba. Ébin, kan nou alé la mès la, nou sorti laba, nou sandé, nou port nout dé soulié dan nout min. Kan nou ariv dan le fon lizine, Rivière-du-Mât la, lavé in fontèn la, nou lavé nout pié, nou mèt nout soulié, nou alé la mès. Kan nou arivé la, nou tir nout soulié, nou port nout min an montan pou gingn izé par lé poin dé vèn. Alor, tu vois, nou rogard la mizèr nou la pasé. É dan se tan la, lavé poin de shoz konm la. Nou la grandi la, nou la pa koni de fromaz, de bèr, de bonbon é de gato konm la, non. Ah, é lavé koi ? Nou la koni maniok, patat, banane vèrt. É koméla, néna lé gato, lé drazé, i fé la fèt, na tro shoz la min. Na tout sak i fo. Non, zot, pou koméla, nou romark. Ah, bin, moin la pas in pé la mizèr osi, moin. Koméla, ou na matla, par isi par laba, avan té mèt goni atèr, i dor atèr, dan la kaz atèr. I pran kat piké, mèt kat piké isi, mèt de boi atravèr isi, i pran goni, i boir la pay dedan, i mèt isi, alé, i dor. Mé nou la grandi, nou la pa dor si le li, nou la pa dor si matla, non. Ah, nou la dor si le li piké, payas goni. Payas pay mayi. Mi di, ou té blé, nout séri. Moin lavé pran linz, ma rob, koné kosa, lavé bann kaki larmé la, bann gro kaki vèr la. Madam, défin madam Henri Calpeta la fé ma rob. Alor, la fé ma rob la, la fé dé rob dedan. La, kan ou i marsh, ou lé ankor o shemin laba, ou i antann Arlette i vien la. Bin, i di, sa pou té, sa pou moin, sa pou té, sa pou moin. Nou lavé in sèl rob. Lé onteux de dir sa. Lé maléré de dir, kan ni alé, kan ni alé a la mès le dimansh é le jédi, ni alé o katékis. Nou lavé in rob, pa dé, in sèl. É kan ma la fé la promièr kominion, ma la gingn in rob avèk in fanm rish. La donn amoin ma rob, é mon parin la ashté in ti sandalèt. In ti sandalèt, néna bouton su le koté la. É sa té pou ma kominion. Parske ni parté Sint-André, tousa, pié ni. Par anba la méri, lavé in lékol la. Mé ousa lé zanfan i sort dann fon Bra Fouké, la foré laba, dann boi laba, pou desann Bra-Panon pou alé lékol. Si lavé dé troi ankor ansanm pou alé ankor, mé i falé desann a pié, mont a pié. É lavé poin tro zanfan pou alé lékol osi. Mé i fé ke nou la pa koni lékol, moin la pa apri a lir ni a ékrir. Mankan dir ke moin la pa parti lékol. Voilà. Ah non, la mizèr moin la pasé, mi pou fé dir azot mèm. Marmay koméla, si i ariv dan, i ariv, non, lavé dri dan in ka konmsa. Eh bon, pé i siport pa moitié de tan ke moin la pasé. La mizèr moin la pasé. Ah. Ou la okip out bann ti frèr, ti sèr é ou la pa parti lékol. Ma momon lavé, sé pa 12 ou 13 zanfan. Ah, moin, kan moin té gran, moin la marié, moin la fé nèf zanfan. É bin, ousa mi gingn le tan ankor fé dot shoz la ? Ouais, èl lavé nèf, moin na sis. Pas le tan okip zanfan. Mé lizine la, i fézé sik é lo rom. Ah, té, dan lo tan, té la pli bèl izine de lil. Mé apré, o fur é a mezir, kan Kartié Fransé la dévlopé, é bin apré, la fèrmé an 63. Mé apar sa, lété le méyèr rom de lil, sété le rom de la Rivièr di Ma. Mon mari lé mor dan in aksidan de travay de lizine mèm. Parti shèrsh in kamion lalkol, é le kamion té in vié kamion du tan lontan. Kan li la mèt an marsh, le robiné la pété, sa fé ke lalkol la, le fé i parté pran dan lizine Bofon. Parté dan lizine Bofon avèk le gran kaoutchou ki parté sur lizine Bofon, dan lizine mèm, pou dévid lalkol. É kan li la vi le fé pran sur sa ti mashine, li la sot dési é ke la anflam si li. La bril ali konplètman. La vi té pli dir oubien té pli fasil avan ? Oh, dizon té an dé, lavé dé o, dé ba. Pou in koté, té pli dir, bokou pli dir, pou in koté, té méyèr. Poukoi ? Pou lantant, fami, kamarad, voizin. Mé mèm ke sa, nou té anplingn pa. Té anplingn pa pèrsone, in. Nou té bien kontan nout vi konm lété. Nou té bien kontan nout vi. Ou la pa travay, manz pa volay. É se tan-la, marmay té travay tan zèn. Pa parti in zourné lékol non pli. Mèm pa in zourné. Dan le travay, ditou, ditou lékol. 10 an. Kèl travay moin té i fé ? Moin té gardien zanimo mésyé Payandi, moin té travay dan la kour, rod kasif, èd bal fournié, nétoy la kour, grat kann, koup kann. Dan lantroko, moin té tir d'boi, dioré èk sarèt la, poin limièr la, poin soulié, ni sabot, rien ditou, ni kapison, in goni si lo do. Amenn d'boi Kartié Fransé. Kan i ariv Kartié Fransé, mi amont, apré mi ariv la, mi atourn bien, moin té ki dor pa la zourné. Mé la, kontinié travay, travay, ziska 46. Ma pa koni lékol. Ma koni ke sa, labitasion. Lé paké boi su la tèt, lé fé blan lo, lé, inkroiyab. Ma la travay dir. Ti a 150 banane Bellevue pou amenn Saint-André, bazar Saint-André, pou vann su ma tèt. Ma tèt la fini plat, la di. Sa, sété in istoir, sa, in, ma antandi, mi antann la shanson, i di, kaf la tèt lé plat, bin la, kréol osi, la tèt lé plat, kroi pa ou, in. Fors port paké, fors fé blan lo, tant bazar, ba, paké d'boi, mi brilé d'boi, nou la pran kuizinièr, nou la pran rien. Bin, ah oui. Ébin, kanmèm sa, moin la pa pansé zordi, moin lé ankor la, é moin lé ankor la mèm. Mèrsi ti Jézi. Eh oui. Èske la fé la guèr dan tan lontan ? Non. Non, malérèzman, moin té tro pti. Bin, moin la pa gingn alé laba, la fé apèl amoin, bon. Moin la parti, konm la ariv laba, ou gard partou. Ah, di amoin, di tro pti. I pé pa alé. Ah bin, moin té tro pti, moin la rès 3 zour laba, moin la parti. Moin la rotourné. Moin la pa parti la guèr. Mé dizon, moin té fé la guèr avèk kann, zèrb, ali, partou isi, d'boi. Moin la fé la guèr avèk. La guèr, kan té mizèr, ah, bin sa la, sé in pé dir, sa. É ou, ou la fé la guèr, ou ? Moin la parti dan tan De Gaulle, moin la parti. Moin la rant la kazèrn an 41. An 42, moin la pran le bato, kan la parti, mi di, momon, moin lé parti. Mi koné pa. É tan la kazèrn, moin, kisa i vé volontèr, moin la lèv min promié, mi di, alé, mésyé de, lé parti. Papa, ou la fé 14, 18, moin la fé 39, mi fé pou 49, 45, sé parti. Moin lé parti. É ma gingn bann méday, ma gingn bann kroizèr, gingn tout, gingn Bondié. É sa, moin la pa di amoin sa, pa trouv sa, moin. Konm la. Ah, moin té mizèr. Dan la gèr, moin té mizèr, té bézoin manz rékol mayi le matin, i mèt si dé machin la, dé fèy fèr blan, mèt dofé dsou, fé griy ali, apré moud ali, épi mèt avane ali, pi fé kui pou manzé. Rékol le matin, pou manz le soir. Ou demann si té mizèr. Défoi, ni dormé san manzé, lé poin rien, manz in ti bout maniok, épi dormé. É ni alé la foré travay, é moin èk ma sèr la, ni alé rod shevrèt. Inn foi, moin la rès pri dan in kaskad. Le basin désou, mi di, mon Dié, la, sa va mor, parske ni koné pa nazé, rien. Mé pa ke sa. Mé nou la sirvéki, nou la débat. Èske ou la koni la gèr ? Bin oui, bin la, dan la gèr, nou lavé poin manzé, nou lavé poin toil, nou lavé poin rien. Konm mi di aou, i falé tiké pou le ri, tiké pou le pin, tiké pou sa, linz, pou tout. É pou tié in koshon, i falé tié sa le soir, soul le koshon, donn in pé de rom pou boir. Omoin le koshon lé sou, i kri pa, parske si la kriyé, nout voizin la antandi. É i fé, la loi i vien, i fé obliz aou partazé. Bin, mé la viann lété méyèr k'ozordi. Ni trouvé bon kan ni manz in ti morso de viann. Mé ozordi, néna, tou lé zour, la viann lé dovan nou, nou na pi anvi de manzé, ni trouv pi le gou. Lé vré, sa, in ? Trouv pi le gou ditou. Sé pa parèy. Koi i lé in boukan ? In boukan, sé lé zansèt i vé pa rès déor, i vé ke i fé konm in kaz konm nou. Nou mèt azot dedan, omoin zot néna in ropo. É zot i gingn diskité ant zot konm nou. Koi té fé konm travay avan ? Néna 30 an mi travay Vakoa. É ma la voulu apri sa parske ma granmèr té fé balo létshi. Ma la rogard in pé koman i fé, apré moin, ma la voulu fé osi. Avan, lavé bonpé de touris kan larzan lété ankor an fran. É mintnan, dopi larzan la ariv an éro, na pi bonpé de touris, la poin la vant, ou fé lé sak, tousa i rès la mèm, la poin de vant. Mé nou fé sa par plézir. Kan zot té malad, zot té itiliz médikaman oubien dé tizane ? Bin, avan trouv lo médikaman la, té rod zèrbaz, nou, nou té apèl sa zèrbaz. Té sa rod tizane, momon sa rod tizane zèrbaz, té donn anou pou boir. Si nou na la fièv, i donn aou fèy sériz, i donn aou kanèl, i donn aou sitronèl, i donn aou kalestif pou boir, pou fé pas la fièv. Ou sinon, si la fièv lé tro for, i pran in pé zèrbaz, i fé bouyi, i fé lo bin, i mèt aou dedan, ou transpir, la fièv i sava. Lavé poin médsin. Lavé poin doktèr pou dir koméla, dé k'in moun in ti pé malad, i kour doktèr. Lontan, non. Lontan la, i rod dé troi fèy de boi, fé bouyir, boir toujour. Si la pa pasé lo maladi, va pou rod fason la doktèr. Papa, li fézé sé remèd par li mèm. É li fézé sé porsion mazik. É li fézé le siro pou kan shak foi li gagné la grip é tousa la. Donk, nou soigné anou konmsa. Moin la u dé zanfan mor la. In fi avan, apré lané ansuit, moin la u in kous dé zimo té né la, mé lé mor an nésan. Mé le li lé la, dan la shanm, dan le mèm, sa, le li lé la. Si mon li la, lé zanfan lé instalé la, dé ti kor zanfan instalé dan le mèm shanm la. Se tan la, té sa, pa parti matèrnité, té akoush a domisil. Moin lavé uit zanfan, néna dé ke lé mor. É bin, lézot, moin la fé grandi tout. É lé zakoushman lontan, koman lété ? Bin, lé zakoushman lontan, lavé lé matrone, i vné fé akoush lé, pa né dan lé matèrnité, dan lé bèl mézon, mé né avèk in ti lanp pétrol. Kan lé bébé i ariv, lé maman i di, i anvoy aou zoué, i anvoy aou, sa i fé pa oir aou. Mé kan ou i ariv la, i di, vien oir, la di, bato la port in ti frèr ou in ti sèr. Ni kroiyé sa. Bin, i fézé kroir anou sa, in. Ah oui. Zordi, lé zanfan, i fo i koné, dopi lé maman, kan i komans èt ansint, ziska i ariv, zot i sava, zot i koné. Anou, nou konésé pa. Non. Eh oui. É lontan, èske pou alé dansé ou in trik konmsa la, èske té lès azot alé konmsa oubien falé... Ah, la, nou, tan zenn, la, té sava dir, an plizièr kamarad, kat, sink kamarad, nou réini, nou sa bal, sa dansé, sa va. É koman i té lé bal lontan, pou alé dansé, koman i té ? Akordéon, akordéon la. Ébin, lo akordéon. Épi, in kékshoz, in korso dan la boush, in ti siflèt konmsa. La, i fé sa, i kouli, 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 shakinn i trap, i dans. Èske navé lanbians ? Ah, lavé, lavé. Mé sa osi, lavé osi. Bagar. Ah, lavé, kan fine mèt zafèr la, ou demann. Bin, nou té amiz anou avèk in ti akordéon, larmonika la. I apèl sa ti akordéon boush. Alor, i télé, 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 anou, ni pas nout nuit èk sa, ni dans. Ou sinon sa, li pran in pingn, li mèt in bout papié dsi, épi li shant, li fé le son. Bin, sa té nout mizik. Koman ou la rankont out mari ? Bin, moin la rankont ali dan, sé sa, dan in ti bal. Lontan, i prené in ti akordéon, i zoué, épi tout le moun i dansé. É sé sa, bin, nou la rankont konmsa, ti bal partou shé le moun. La rozé tonbé, la rozé tonbé, waya, la rozé tonbé, waya, tonm dési mon tèr. É lé kavalié, i vien invit la dam. I fo, avèk son ti moushoir, i mèt, i ofr aou a dansé konmsa. Mé i ral pa konm zordi, i trap, i sava, i ral, i dans, non. É kan ou i kroi papa, i amenn aou a dansé. Kan ou kroi papa lé la, li par laba. Kan ou kroi li par laba, li par isi. Pou vèy aou si ou anbras pa so garson la. Hein. D'intèrdi anou, é nou, si nou vé pa gingn in zif dan nout figir, i fo pa fé sa, anbrasé. Mi di azot, moin avèk ma momon la té trè sévèr. In zour, moin té fiansé, mon mari la fé sa demann an mariaz an zanvié. La fé sé fiansay an avril pou Pak, é la marié le 4 zanvié lané ansuit. Mé solman, i asiz pa a koté, i toush pa, pa d'koméraz, hein. In zour, mi abité shemin Lagar, Sint-André, é lavé la fami, in fami koté nou, lavé in radio. Déza fiansé la, hein, fine fé fiansay, tout, gran fiansay. Mon mari la, la vni, la mèt solman la min si mon épol pou ékout la radio. Ma momon la ral amoin dèrièr, é dé troi kalot ma gingn ma figir. Ébin, la dégout amoin tout ma vi. É kan moin la rotourné, mon mari di, akoz ou sa pléré la ? Di, momon, mi di, oui, asiz debout aou droit, hein. Atansion, i vien ankor koté, parske la, vièy fanm la, pa bon la. Nou la marié dan in Fon-l'Îlette laba. Ah, ya, sé jenn fi èk fanm pa parèy. Sa té pa le mèm, sa, pa mèm, le mariaz jenn fi, na droi fé in gran kortèz. Ah oui. Le mariaz, kan lé déza an ménaz, non. Pa parèy. I fé in ti mariaz. Marsh a pié. Ou pé fé in ti kortèz, mé i fé pa kan alé abiyé an blan, tout sé zafèr konmsa la, sa non. I fé pa sa. Mé solman pa marié jenn jan, jenn fi, moin. Mé mi vé dir, nou la pa fé in gran mariaz. Moin, sé in vié mariaz, mé ma marié shé nou. Vié mariaz la, la pa parti fé in gran lanbians, ou oi. Talèr fé gran lanbians, ou risk gingn lanbilans. Ébin, sa fé ke, apré nou la marié, é té le gran mariaz. Li la konpri osi ke la momon lété sévèr. Té le gran mariaz. É avan, sété sa. Dan nout tan, lété sa. Ah, té trè, trè sérié, la vi lontan, mézami. Ah, sa, oui, zamé. Lé zanfan de mintnan, i adapt pa pi azot a sa. Bin, koméla, sé ke la vi lé dir. I fo avoir de larzan pou èt bien. Oui, sé vré. I fo avoir de larzan. I fo avoir de larzan pou èt bien. Mi préfèr la vi de lontan, parske lontan, la vi té pli fasil. Lavé moin de shoz a ashté, tousa, mé La té mizèr réèlman, nou, lontan la, mé sinpleman, la vi té pa konm koméla. Vréman, in, nou té mizèr, solman ou té fé konmsa, gingn trè pé d'larzan, ou fé konmsa. Li rès dan out min ladan. Koméla, i fé konmsa, ou mèt dé min ansanm la. I pas par tou lé trou la. Lontan kisa lavé kouran, lavé tout sé zafèr la, poin. Marmay koméla, souvan mi di èk lé mienn. Pou lézot, mi koné pa, mé lé mienn, mé zanfan, mi di azot, marmay. La, zot lé dan le rèv la, ou ador si lor. Ou la poin larzan dan la min, mé ou la pou ador si lor. Aujourd'hui, les enfants d'aujourd'hui, tout lé rish. Aujourd'hui, les enfants lé heureux. Mé mintnan, lé pli fasil, mé a mon poin de vi, mi trouv ke lé pli dir, in. Parske mintnan, sé in not jan de viv, in not fason. Avan, sété pli solidèr. Épi, navé lé zanfan. Lé zanfan té trè rèspèktié lontan. Mé mintnan, lé zanfan de mintnan, sé ot shoz. Lontan, oui, pouvé marsh la nuit. Kanmèm, oui, té in fanm pouvé marsh la nuit. In ti pé, sorti de la, a lintérièr, in ti pé sèl. Mé konm la, pèrsone i sort pi avèk la pèr. Parske ou i sort dot baro, ou i gingn in kou atèr la. Na tro de délinkan. Alor, la vi d'ozordi, lé pa roz, in. Lé éré dan in sans. Si in sans, mé si in sans, sé pa bon ditou. La vi de lontan lété myé. Mézami, Karo Morin, néna dé kont é rakomodé. Avèk la di la fé, partou mi pas, mi antann sa mèm. Zot i di ke moin la mal fé, moin mi kroi ke moin la bien fé. É koman... Mèrsi bien. Bien sir, mèrsi. Au revoir. Trankilman. Ala, la natir la fini shanzé, lé zantretien la fini fashé. Lé zantretien la fini fashé, sé ta kol la di la fé. Merci, au revoir. Alé, bon voyaz. Tout de kèr i asiz atèr, zot i atann larivé bato. Lo lindi matin o por, mi pas dovan biro la marine. Tout de kèr i asiz atèr, zot i atann larivé bato. Kamarad la pa vi rien, lorizon lavé la fimé. Mi pas dan shemin pou moin trouv in ti moiyin. Larzan, la klé dé port, osi lamour, lé fantézi. A ou jenn jan, ou lé zoli, out kosta lé fantézi. Out portfèy lé an éta pou siporté tout lé déga. Moin lé pa zalou de vot pouvoir, an kontrèr, ni ogmant le ta. Ni ankouraz pou la proshèn foi, avèk mon shan mi donn séga. Moin lé bien kontan de resevoir azot é mèrsi de zot vizit. Au revoir. Alé, au revoir. Merci. Au revoir. Au revoir. Merci beaucoup, Madame Tag. Merci, de rien. Au revoir. Au revoir. Lé pa tro rotar ? Non. Ba, alon rozoinn lézot. Ou la bien pasé ? Ouais. Té pa si konpliké, zot té alèz kanmèm, zot tout ? Oui. Oui. É alor, koman la pasé pou zot ? Ah, té super, té anrishisan. Ah. Mé koman la pasé pou zot ? Bin, moin, ma vi mésyé Dosté. Li la rakont amoin in pé ke li la fé la guèr é ke la trouv in trézor dan vèrsan do. In trézor ? In trézor dan vèrsan do. Oui. Li la mèt amoin zistoir la su moin. parents parlent créole avec toi. Parlent créole, alors c'est très difficile. Parce que nous, les instituteurs, on apprendrait à ces élèves-là de bien parler. Mais une fois arrivés à la maison, les enfants se remettent dans l'ambiance familiale, c'est-à-dire ils parlent créole. Parlent créole. Avez-vous des contacts avec les parents, justement ? Mais ça, c'est ça qui sera très difficile, justement. Ils n'ont pas assez conscience, vous voyez, de l'avenir de leurs enfants. Pas conscients parce qu'ils sont illettrés, ignorants même. Et pour eux, ils voudraient faire l'éducation de leurs enfants eux-mêmes. Mais souvent, ils la négligent.